boşaltmışsın. Parkı mı tamir ediyorsun? Barış Efe. Merhaba Barış Efe. Barış Efe bugün parkı boşaltmış, tamir yapıyor. Aradılar onu çocuklar. Efe Usta, çabuk gel, parkın tamir olması lazım dediler. Yapacaksın? Evet, neleri yapacaksın? Parkta neler bozulmuş? Kaydırak. Çiçekler de mi bozulmuş? Yola doğru gidiyorsun. Ben anladım. Kaydırak bozulmuş. Çocuklar, bu kaydırak bozulmuş. Kaymayın bundan. Şimdi Barış Efe Usta bu kaydırağı tamir edecek. Evet. Ben de mi yapayım? Beni çalıştırma bari ya. Ben yoruldum. Oluyor mu? Bunları da yapayım bari. Sen yap bakalım. Bakayım. Neresi? Orayı da mı yapıyorsun? Bozuk muymuş? Bay bay ya. Bak birazdan çocuklar gelecek. Parkın tamirini bitir bence. Hızlı yap. Yardıma ihtiyacın varsa birkaç usta daha çağıralım. Yardıma ihtiyacın var mı? Kime bakıyorsun? Hangisine bakıyorsun? Sen. Efe Usta. Çabuk bitir tamiri, çocuklar geliyor. Bak parkın her yeri bozuk. Hadi 1, 2, 3 başla. Haydi. Orası bozuk değil ki, burası bozuk. Burası bozuk. Çöp atmışlar Barış Efe. Çöp var, çöp kutusuna atalım hadi. Nerede çöp kutusu? Ben burada görmüştüm. Gel, buldum. Buldum. Koş. Koş. Sağ tarafta bak, gördün mü? Arabanın arkasında sağda. Aferin. Barış Efe, bu ne? Her yere çöp atmışlar. Bu ne? O da mı? Biz tamir yapacaktık. Çöpe başladık. Hayırdır? Önce temizleyeceğin yerlerin temiz olması. Yok. Önce tamir edeceğin yerlerin temiz olması lazım. Bay bay. Hadi parkı tamir et şimdi. Park bozulmuş bak. Burası hala bozuk. Çocuklar, bu ne? Tamam, topu bırak şimdi. Çocuklar gelecek bak şimdi, okuldan çıkıyorlar. Bu iş park temizliğine döndü. Efe. Barış Efe. Al. Al.
ayaktan. Bakalım sağlam olmuş mu? Barış Efe. Bay bay. Anne. Hadi bay bay ya. Aşkım. Bay bay. Biz bugün parkı tamir ettik arkadaşlar. Artık gelip güzelce kayabilirsiniz. Hoşça kalın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.